de mucho anhelo. ¿Anhelo es correcto? Sí. Y pues es una historia, podemos ver el desarrollo de una relación a través de 2 años, porque los poemas tienen fechas. Pues hemos elegido solo unos cortos. Später, später, sagt die Voice. Voll doof, sage ich. Schließe die Augen und träume dich. Vielleicht heute Nacht, flüstert die Sehnsucht. Més tard, més tard, més tard, diu la Boissé. Quina bajanada, dic jo. Croc els ulls i et somio. Potser aquesta nit m'ossiti l'enyorança. Zu dürfen, mich legen in deinen Schoß, mich atmen in deiner Brust, mich ruhen in deinem Sinn, mich pochen in deinem Herzen, mich träumen in deiner Seel, mich fühlen in deiner Sicht, mich spiegeln in deiner Liebe zu dürfen. Si pogués descansar sobre la teva falda, respirar